bingung. Kenapa? Apa ya kita harus mondok? Di luar kan lebih seru. Bisa main HP, bisa tidur nyenyak, bisa makan enak, jalan-jalan lagi. Assalamualaikum, Bapak, Ibu, Lukman di sini sehat. Lukman tuh sayang sama Bapak Ibu. Doakan Lukman ya, mudah-mudahan Lukman bisa banggakan Bapak dan Ibu. Bapak dan Ibu sehat selalu ya di rumah. Mungkin gitu aja. Assalamualaikum.